mayangbu taramna okjabaga loinana Panthoi Manang na ikoknona khurimjari. Ngasi sumahausagu mayamgidamakta yamna nungairaba Phunga Wari ama amuk puduna lakjari. Wari asibu khut thabirakbana Yaikhomba samje sabam. Mathai thaina matam amada awat apa leitraba mani tampak haina khangnaba leibak amakhak leirami. Leibak sigi ningthau adugi mamingna Jinglen sana haina khangnarami. Jinglen sana gi machaningol amata pokjabi Chanu lembi kaubi laigumna masak matau ningthi zarabi nupi amasu leirami. Rajkumari Chanu lembi mamanang na kaina khibadagi mana apambata taholakbana mana ningba adu tawrami. Amadi masak matau ningthi zai haibagi matik masada Napal yamna kajarami. Thangnaba leibaki Rajkumar amana Rajkumari Chanu lembi bo magalu hongduna leibak adugi maharani oibiyo haina paujel piraklami. Adubu Rajkumari Chanu lembina paujel piba lakliba senapati adubu yengladuna machinda nokfet tawduna. Senapati aibu Rajkumar magi loinabi oiba pamlabadi aigi leibakta Rajkumar masamak khongdoi biraktuna isa saka saka unaduna haibiraro lao haina senapati na khara paudambiyo. Senapati aduso Rajkumari Chanu lembigi paukhum adubu puduna chatkhraga thangnaba leibaki Rajkumar adugi mafamda paudamlami. Thangnaba leibaki Rajkumar ado masamak laktuna Rajkumari Chanu lembibu unarami. Rajkumar ado kusu adu muraga masa adu ichau chauba aduda Rajkumari Chanu lembina pamlamde. Machai bemana haibigi matung ina ishamak laktuna Nangi mangda leplerabani. Maram aduna ibanigi luhongba ase Rajkumari na yabiraba natra. Rajkumari Chanu lembiso masada hainadaba amaga loinana thangnaba leibaki Rajkumar aduda yenglaga. Tasengna hairabada aigi ipagi manakta harau nungaina leizagadaba matam haibado oiri. Aigi isada yom paningbagi wakhal phaudri. Aduna Rajkumar na warobigano. Ay nataba matik chabi kanagum labi ama oina. Rajkumar gi matik charabi maharani ado ohenbiro. Rajkumar aduso ikaiba chopa nang laduna yamna sauna leibak sige ningthau Jinglen sanagi mafamda laktuna. Iningthau gi ichaningon apamba adu thungnaba ningthau isamak laklaba phawba aibu miya mangda ikaiban manghanba. Ha ining thaugi isa nupi ase aigi pusi khongloi oibada matik chatre. Asumna sauna hairamlaga thangnaba leibaki Rajkumar ado hankhirami. Ningthau Jinglen sanana machabu yengladuna karino ipagi bema nangna tawribadubo khukan pangalaba thangnaba leibaki Rajkumar adubo thawaigi kauraga ikaiba piruribadubo ash ipagi bema nangse karamna ngangna sige. Rajkumari Chanu lembisu thausadana Pabung Maharajna senbiriba thangnaba leibaki Rajkumar ase nasana pamjade masak ado sakyeng mingsalhana amukta yengko haibiko. Muzau sauba managasu aigi manglanggasu sagachaba saradana. Asumna leibak kayagi ningthau macha kaya amabusu masak thi khara hai manaton chawmali khara hai mi pikmale khara hai tawduna Rajkumari Chanu lembina maga luhongsi haibada amata yaramde. Masagi matawsida ningthau Jinglen sanaso chopa ikaiba nangba kaya yaurabani. Aroiba oina ningthau Jinglen sanagi marup nongsaba kauba amagi naitom yauzaba masanupa liklai ngamba kauba amakhak Jinglen sanana kaurami. Liklai ngamba so magi khongmi lanmi kharaga tawduna ningthau Jinglen sanagi konung yaurakli. Ningthau Jinglen sanana so liklai ngambabu taram okpirami. Jinglen sanana macha Chanu lembibu manakta kausinduna. Ipagi imom handak ipana haijariba aigi marup nongsabagi masanupa Rajkumar liklai ngambasidi isana yadaba yariko. Pabung Maharaj nachaga Rajkumar aduga amukta hana unakhigi. Aduga nasagi thamoigi apampamda khanjakhigi. Machagi pakhum adu tabada ningthau Jinglen sanana sunok phet tawraduna
Phare phare. Nasa nasa hana amukta unako. Aduga apam pamda kaya hainaduna wakalon amatta oina leplabagi tungda ipana na khoi anibu leibak praja miyam khangna chauna luhongbigani. Asumna hairamlaga Chinglen sanana so machagi manaktagi thoglei. Adumna ahing aduma makhoi punna harau harau nungaina chaklen ama chaminarami. Rajkumar liklai ngambasu masak matau aduki matik changkhonba nupa amagi sawong sada amata wataba nupa amakhak oirami. Maram aduna Chinglen sanadi masani hek pamjaba haibado thoklani khanduna yamna harau nungaina leijarami. Adubu chanu lembidi Rajkumar liklai ngambagi maphamda inthi nungaina kaungang bataramde. Machagi wakhalda leiriba adudi khangdabanina Chinglen sanadi ikaiduna tawribani haina khandoklami. Adubu chanu lembigi masandadi apikpa leibak amagi Rajkumar amani khalladuna hanthana liklai ngambagi maphamda yenglami. Adumna ahing aduma lieladuna mathangi numittani konungi haiko laikon aduda Rajkumari chanu lembi amadi Rajkumar liklai ngamba makhoi anitang wari sanaduna leirami. Chanu lembi na napal amaga loinana liklai ngambada yengladuna nakfet tawduna makhoi gi chawraba konungsigi maramda amadi mapabung maharajki makhada leiriba lebak tarani thoigi maramda wari watai kaya sarami. Madudagi hendokladuna lebak tarani thoisidagi tha thagi karakpa loipot aduga makhoigi liklai ngambagi chawraba konung adugi tangkhai amaga managani haina hari. Liklai ngambasu marosing leiba amadi migi maithong amadi maong mataw kaya yengbada migi thamoi masak khangma ngamba mida ama oibana liklai ngambana hana chanu lembigi kariba napal adu uba phangladuna hena chanu lembi pamlamde. Rajkumar tasengna hairabada Rajkumar nasak nataw yamna ningthijaba mioi amani haiba aisu khangjai. Adubu Rajkumar gi leibak aduga aikhoi gi leibak siga yengnarabadi yamna nopkani haibasini aina haijaninglibadi. Loksing leibada mapa leitraba amadi ingthaba tapthabatana masaluk oiraklaba liklai ngambani. Ingna nakhwe tawduna Rajkumar chanu lembidu yengladuna Machai bemana haibininglibado ai wakhal loina tajari. Adubu Rajkumarina khanbagum aina suhana wakhal tara thokna khanba loikrabani. Rajkumarna wakhal hana khanbikre haibiribadubo kari wakhano ai aningba apamba siga manabra amuk yengjagi. Liklai ngambasu nafwe tawduna chanu lembida yengladuna Rajkumari gi chawraba leibak siga aigi leibak aduga yengnarabadi kaisu leiba nate haibado aisu hanadagi khangjai. Ibanigi marakta khetnaba ama lei haibasu ai hana khangjai Rajkumari. Adubu Rajkumar thak manaba manandaba amadi asau apik haina khairamlibase yamna maru oi. Wa adu loidringaida liklai ngambana Rajkumari chanu lembigi wa adu marak khangthat thalaklami. Ha adugi wadi karisu leite Rajkumari aigi apikpa sana konungado chauhangi khallabadi numit tarani phawba pharoi. Rajkumari gi ipa ibungogi makhada lebak taragani thoileibasisu aikhoi gi leibaki makhada lebak tarani thoida natana lebak chama lehenba adusu kaishu koiroi. Adu nattaba ibanigi marakta khetnaba ama leiri Rajkumari. Chanu lembisu yamna usitana liklai ngambada yengladuna Rajkumarna ibanigi marakta khetnaba ama lei hairiba ado hairo tasi. Ibanimak saksuda awat apa leitaba leibak amagi Rajkumar amadi Rajkumarini. Adubu ibanigi marakta khetnaba ama lei hairibase kari sunate Napal haibasini. Haibadi Rajkumari gi nafamda Napal haibasa yamna wangna yauri. Ai isung khanbada masa atei amatagi oidawa mande pupang surakdabagi oigani haina khali. Asumna tapna ingna hairi chanu lembi handakti khangsau sauraktuda
Karino, Rajkumar Pamlibase. Liklang ang baso, nakfetaw duna, Janulem bida yeng laduna. Saubikino Rajkumari. Ay na haijabadi, Napal haibasi, sembiba. Mapu ibung umana semlakpada, Jang chak manana, Ekogi isada hapiri. Nupi nupa, Kari sukhaidana. Janulem bis hauning bana masa ado, Tag nikladuna. Makut kutum ado tasanduna kanglami. Liklang ang baso nakfetaw duna, Janulem bida yeng laduna makatari. Ay na Rajkumari amadi, ay gimarakta. Khetnava amalay hairiba sige maramdi. Pupang sudaba macha haiba siga. Pupang suna, chikon na kolak pa masa haiba siga, yam na kini. Madugi khetnava aduni. Rajkumari amadi, haigi famda layriba say. Kari haiba, aibu pupang sudaba haizaba susari. Si haiduna, liklang ang bagi manakta sensilagtuna, liklang ang bagi mamayda, kupang na thage tawbaga, Liklang ang bana Janulem bigi makut ado paduna, manakta kang zingjing silaga, Janulem bida mun na yeng laduna. Laibag amagi Rajkumari amabo, aduk Napal Kaba. Rajkumari di kang biramoy. Rajkumari bo ay napamduna, mapam sida lakpa man biram gani. Adubo Rajkumari gi ipaning thawna, ay gi pabung Maharashtra, isa pinasi haiduna, mafam sida kaurakpadagi ay lakpani. Rajkumari na ibo. Apik palayba ki Rajkumari haina pamdaba adugumna. Ay na hina Rajkumari bo pamde. Asaw balaybak amagi Rajkumari oirabaso, nasak na taw aduk matik ning tizarabaso, tamoy da tin jangwi nang budi. Liklay ngamba ay punsin na layringay. Ay ginapi o na lawsin bahay budade oy tok tabani. Nasana na sagin naralya jaraktuna, kang jaraktuna. Ay gi ikong paido na hayjarak labade, lawi basungay. Nangi Napal adugi mahayde, soydana, Rajkumari sakhen bina panglakini. Asam na hayram laga, liklay ngamba, mapam adudagi chatkirami. Janulem biso, yam na sauna, liklay ngamba da yeng laduna. Kaisulay traba, pitat padat pa machanangi, nakong paido na kwirambi kadaba na pido. Janulem bi ay di natikango. Kong yagi upun nang naso, ay bupupang sudaba hay naso, hay zabasari. Si hayram laga Janulem bi, laymay da tinsilam laga, mapam adudagi chatkirami. Rajkumar liklay ngamba changlagpada uraduna, chinglen sana haraw-haraw, liklay ngamba da yeng laduna. Ibungo, nakoy bo, wari watay ga sana rabro. Rajkumar liklay ngamba so, nakfetaw duna, ningthaw singlen sanagi mapamda, khoiram jaduna. Sana jare pabung Maharashtra, nacha, iray bagda, amuk hanjakragi. Asum na khoiram duna hajare. Singlen sana, haraw nungayram mamay thonga do kangan hanjinki. Liklay ngamba da tingak na yeng laduna. Kari gino ado di ibungo. Ay gi imom ga, kari hainarabagay. Liklay ngamba, wayam na nganganda ba, maru ay bawa ado tangangan ba, miyoy amani. Sauning labaso, haraw rabaso, may thong da nokmi tawagan ba, miyoy oy ba na, Rajkumar liklay ngamba gitamoy, kanana sumasakhang mangamlamde. Ningthaw singlen sana da yeng laduna, tap na liklay ngamba na. Pabung Maharashtra, Maliam da, achaw masa, khaybiram ni base. Sembi ba mapuma na khayram ba nati. Miyoy ba ikoy na khayjabani. Rajkumari gi wakhalon ama, ay gi wakhalon chana da bana. Pabung Maharashtra koy na sinbiri ba do, tung koy na chaloy. Maram aduna, Pabung Maharashtra, nacha amuk hanjakragi. Asum na, ing na momon tawram do na, chinglen sanagi maphamda khoiram jaram laga, magi khongmilan mi khara aduga loinana, liklay ngamba, maribak may kay pangkirami. Chinglen sanana, machagi managta yamna sauna sangsilagtuna. Karigino, nang ni ibagi may machit apata yung jibasay. Hayo, nang mo mamanaw na kayna krabani kanduna, nangi apamba da tahulak pa na nga sidi, ibagi may job na buoy na thuklari. Asum na, yam na sauna macha Janulem bi buyeng laduna hayraklami. Janulem bi sumasanda, Napal Kari suhandana. Pabung Maharashtra na, nasagi da magchinbiri ba na pa ado, ay gitamoy na pamjade. Aduk usitaba, kari sulay taba, kumit kudang dagi hawrak pamana, ay bapupang sudaba kayna. Asum na, machinda sondo na le. Pare,
Ipana nangi phanaba silibasisu nangna pamdre hairabanina nangna apamba thiduna nayum panjakro laibak kaya kayagi matik magul leiraba Rajkumar kaya kaya nangna chopa ikaiba nang halurabanina ipagi phamda karigumba landaraklabasu nang harauna nokna yengduna leiba ngamboyo ngasi haiba numisidagi ipana nangi matik jaba Rajkumar amata thirare asumna sauna hairamlaga Tinglen sana masagi kadagi thokirami Chanulembisu hojikta mapabung Maharaj na palamba landaraklabadi haiba wahai aduda mana tawkhiba mayam ado mamita sangsang na uba hawraklami masa matamta sum khanjilubada akiba poglaklami adumna matam khara hawkhri adubu Tinglen sanadi masagi maphamda thamoi sokna waraukhibana masagi mayum panbagi maramda mahak yawramde Chanulembisu mayum makai panbagi matam hendok torobani adubu magi maong mataw khangbana mabu kananasu macha mamam oige haina amuk hana lakna khidre Chanulembi matam adutada mana masak phaje amadi achauba leibak amagi naitom yaujabi Rajkumari ni haiduna napal kaya tawkhiba ado matam taningam jaraktre matam khara hawkhre adubu Chanulembi na ikaiba pekhiba leibak kaya gi Rajkumar kaya adudi mathamoida sauningba amadi nungaitaba kaya phawribanina makhoi punna pulak punsinduna ningthau Tinglen sanagi maphamda landaraklami ningthau Tinglen sananasu magi makhada leibak taranithoi leiriba oibana magi makhada leiba leibak kayagi ningthau singda masa masagi khongmi larmi kaya puduna lan tengbang na bala kadabani haina paujen khiduna lanfam ado akan ama ongda soknarami adubo achauba leibaki ningthau ama oijarabasu ahal matam oirabanina ningthau Tinglen sana masada asok apantana pungyam yomba haibado oirami adugi sumathakta leibak ani ahum punsinduna landarakpa oibana ningthau Tinglen sana maithiba yana leirami adumna mapabung Maharaj na ayo chaina khangduna maithiba yana leirakpa mataw ase ubada Chanulembi de mathamoi adu kairami karinungi mana napal aduk chawrubano haiba phawba khalakpa haibado oirami mamai thangdade Chanulembi su upai leitraduna mapabung Maharaj ki chanaraba maruki masanupa Rajkumar liklaingambada lan tengbang biu haina mana luna tawzaba khunu aduda paujil thakirami khunu aduso Rajkumar liklaingambagi manaktamna paiduna chatkirami khunu aduna paiduna chakhiba du ubada lan tengbang na bami kaubani khangladuna ten kayana khunu adu tamna kapsalami adubu khunu aduso yamna heisingna litlilaga paikhirami adubu khunu aduge oi thangba masa adudade khardi soklami madu phana oirabasu khunu adusu magi mapu Chanulembiga chap manana anam kanba khunu ama oibana masa adu soklabasu liklaingambagi manaktamna paiduna chatkhirami asumna khunu adubu halhaudabadagi ahenba khongmi lanmi kaya lakpa tarik khangladuna lanfam adu khudakta loisilasi hainaduna akanba maongda ningthau Tinglen sanagi maphamda landakre somdana Rajkumar liklaingamba makhogi konunggi haiko leikon aduda chatladuna hai lei kaya adu yengsinduna leiringai Chanulembina tharakpa khunu adu pairaktuna liklaingambagi pambomda tongli liklaingambasu khunu adugi mataw adu yenglakpada masana ama amasu sokliba adu uri maduda sunatana makhongda kisinduna purakpa warol iba sebang adu uraduna hangdoklaga yenglamlaga mapabung Maharaj ki manaktamna liklaingamba chenkhirami mapabung Maharaj nongsabagi maphamda pau pumba tamladuna makhoigi thauna pharaba khongmi lanmi kaya amaga loinana Tinglen sanagi mateng pangba khongsankhre asomdana Chanulembisu mathaiwana magi thongnau aduda yengduna liklaingamba pulak prahaina yengjarambani adubu ikhang khanghaudana yeknabagi lanmi kaya makhoigi konung adu tamna thomjilaktuna sana thong aduda ngaiduna leikhre leibak adugi ason ana nupi angang kaya adudi konung manung aduda loina thukchanduna leinarami Tinglen sana amadi Chanulembi makhoi ani supakhat pana masa adu leitaba ngamdana leiringai ningthau Tinglen sana nangi namom Chanulembi bu aikhoigi khutta sino madu oiba taragadi lan asi leplasi haina lawraklami Chanulembi di ki khibana
kapna liklai ngamba mabu lakpra haina yengjaduna leiri adubu mikup phade chauraba nungjaw kaya chauraba khulai da hapladuna chinglen sanagi konung tamna langsinba hauраklami maduda sundatana chauraba konungi sana thong ado lanmi kayana makhutta chauraba ujaw ama paiduna thonggaiduna konung manung aduda changnaba honaraklami ki khibana chanu lembidi nang ay buwaro bro nang lak liklay ngamba nang lo ay nangot tayam na lankre ay nangot tayam na lankre tasay na liklay ngamba ti chanu lembi na nung sisay adubo magi napal na thumat khibana apik palay baki Rajkumar ni khanduna usit thawai khidabani adubo mikup phakidre lanmi kaya changlaktuna konung manung da lairiba lanmi kaya ado tumna hatladuna chinglen sana amadi chanu lembi bu phaduna puthoraktuna laibak praja miyam adugi mamangda hingna mai thaduna hatna bu thawrangkre chanu lembi gi masada liklai ngamba manasu ma bu warauduna lakpidre haina khankre piroinaraba mitlu ani duna sana thong adomda liklai ngamba bulak pra haina aroibo oina yengjarakpa matamdadi safi lanfi setladuna makhutta fajaraba thangsang ama paiduna thauna phana law khongladuna liklai ngamba magi sagol ado kana thauduna lakliba do urakli liklai ngamba bulakpa ujaba phangjaba asida chanu lembi di harau khibana mamitagi mapi sinthaduna liklai ngamba bu yengjaduna kaplami mana apik palai baki Rajkumar amani khanduna ikaiba pibi khraba liklai ngamba mana mapabung Maharaj amadi mana awaba tare tabada makhutta khutlai paiduna mathwai pamudana telakpadu ubada hena chanu lembi gi thamoida liklai ngamba bu nungsiba henkhri mana thakiba khunu adusu liklai ngamba gi mathak aduda maning tamna koipai paijari liklai ngamba so magi khongmi lanmi kaya ga loina duna thuna yangna chensilaktuna konung manung da lairamba khutlai pai balanmi kaya gi luren kaktuna yaibi laurami chanu lembi na ikaiba pibi khraba laiba kaya gi Rajkumar kaya adusu chongthoraktuna liklai ngamba ga lanthengnakhre adumna laiba kaya gi Rajkumar kaya ga liklai ngamba matomda ga lanthengnaringai tanja adu lauduna liklai ngamba gi lanmi kaya na chanu lembi amadi chinglen sanabu pulambadagi thadokhiduna ngakpi senbiduna thambirami asumna lanfam adu kana soknarabagi tongda liklai ngamba na laiba kaya gi Rajkumar kaya adubu amamamta oina maithiba pirami liklai ngamba so chanu lembi gi maphamda ikaiba nangkhraba Rajkumar kaya ni khangbana makhoi gi yaibi di lobidana hajinduna thambirami mana maithiba piraba Rajkumar kaya adubu yengladuna ai yai oibung leiba ke Rajkumar liklai ngambani ngasi haiba numisidagi ningthau singlen sana amade Rajkumar chanu lembi gi maphamda thamlamba waro puklau kaya thadoktuna nareibakta amuk hana hanjakro astumna haiduna maithiba nanglaba Rajkumar kaya adubo amuk hana thadokpikhirami liklai ngamba so chinglen sana amade chanu lembi na lairiba mpham adomda lakpada chanu lembi harauna nakhe tauduna liklai ngamba gi manakta sangsinjarubani adubo liklai ngamba na chanu lembi bo na thairamduna hanna yenglamdana chinglen sana gi manakta sangsinkhiduna Babung Maharaj asumna chinglen sana gi maphamda makok nonduna khorim khirami chanu lembi ningamdana ikai nungsiyana na liklai ngambagi maphamda yengjaduna leikhirami adubo chanu lembi na phana yamna yengjarabasu mathamogi wahai kaya haijanaba hotnajarabasu liklai ngambana de chanu lembi da amuk phawba hanna yenglaklamde chanu lembi liklai ngambana mangonda warau khibana hanna phawba yengbiramdaba asida thawai adu nungaitana mamai adu nontha aduna ikaina leikhirami warau famsu thokpani mana langjarubana ngasi sauraba lanpham asi ohelakpani lanpham sida lusingduna lakliba laibak kaya gi Rajkumar kaya aduga liklai ngambaga karisu khetnaba leite khetnariba hairagadi liklai ngambana nupa ama oina haikhiba wangakna chanu lembi gi maphamda thamoigo eba lanpham ama haurami aduga laibak kaya gi Rajkumar kayana
matik mathauna puthokduna Chinglen sanagi mafamda landaduna lebak praja amadi ason ana kanada natana nupi angang kayada awaba piba asini Chinglen sanana so aso apan kaya leibana Noksaba ma so matawga awan nungai wari kaya sanaduna leiningbana matam kharadi Chinglen sanagi lebak sa leiduna Langi awa ana nang laba lebak praja kayagi awat apa kaya amadi makoy thamoida phawkhiba nungai taba amadi aki akang kayado phathaminasi haiduna matam kharagi oina noksaba amadi liklai ngamba makoy gi khongmi lanmi kaya ga leirami lebak praja kaya ason ana kaya amadi nupi angang kaya gi mafamda chanu lembisu magi napal adu thadoktuna leijaba khara khudol tawjarami Liklay ngambaso magi khomi lanmi kaya ga loinana atek akai tana thallaba lebak adubu yengsilurage khalakpa matamda chanu lembi na taramliba maong ado haifet yenglaklami chanu lembi su ikai na liklay ngambagi mafamda yengjari ngai hakti anido mika michana duna leirami adubu mikup phade liklay ngamba magi khomi lanmi khara aduga loinana konung manungda changkhirami chanu lembi liklay ngambagi mafamda Mabu ngakpinaba hainingbani adugi samathakta magi thamoigi wahai kaya amaso phongdokpa pamjabani liklai ngambana mabu tasengna hainadrabra masi khalubada chanolembi mathamoi ado wadaba ngamlamde madu phana oijarabaso chanolembi de ngahaktang oirabaso liklai ngambaga michana duna lekhiba mikup ado ningsingladuna chinbalda nakfet tawduna leijahawrami matamna sumasum hawkhibana Chinglen sanagi masanda leiramba aso apan kaya aduso ayambana pharakle nongsaba amadi liklai ngambaga loinana makoigi khongmi lanmi kayana Chinglen sanagi lebakta leiramlibasi thabum ahum sujinkrabani adubu ngasi phawba liklai ngambadi chanolembigi mafamda wahi amata haibidi lairaduna mamitna phawba hanna yengbiramde chanolembi mathamoida chakliba maichak ado asum henjilakle Liklay ngambagi machindagi wahai amata tabadi lairaduna mamina phawba mabu hanna yengbidana thabum ahum leirakpasida mathoi ado nungaitana tumin kapjarami aina napal chawbi ama oirubana mahana ibu arokre ai gi thamoigi wahai ke ase haijaba ngamdrabasu ai amadi ipani thobu kanbi magidamak thagat wahai amata oirabasu haijaningbani Adubo, ikai thibinu zagi mapokta poglubana ngasidi chimbal kangthokpa ngamjadre si haiduna matomda kapjaduna amakpa yawda thokliba thajamabu yengjaduna leirami chanu lembina mathamoi pendana sonjariba wahai ado liklai ngamba mana sutarami liklai ngamba chimbaldana fwe tawduna ngaihak chanu lembina kaptuna famliba ado yenglamlaga mafam atudagi chakhirami Aduna ahing aduma loikhiduna mathangi namita ningthau chinglen sana ningthau nongsaba liklai ngamba amadi chanolembi makhoi punna konunggi haiko leiriba adomda phamduna wari kya saduna leijarami adubu chanolembi di lona liklai ngambagi maphamda yengjari adubu liklai ngambadi amuk phawba chanolembi da hanna yenglakte chanolembi liklai ngambagi matau aduna hena waba amadi nungaitaba phawduna mamai ado nonthaduna leiringe nongsabana itaw nataw khoina itaw gi leibaksta leklibasi matam phana kuiri itaw so hojikti haksang da karisu nungaitaba thoina leitaba haibado oirabanina hayeng haibana misidagidi nataw khoi amuk ireibakta hanjakhrage chanolembi nongsabagi mafamda phatlawna yenglei liklai ngambagi mafamda Thamoy wafam amata phongdokpa ngamjadrabasu lona liklay ngamba mabu yengjaraga chanolembi thamoy na penjarambani adubu maraibakta amu hankrage hairakpa wa adu tabada chanolembi gi thamoy hena kaikhre bapabung maharajki mafamda makhoi bu khambiyu haibugum yengjaribani itawna hayeng khongsan khrage hairabanina ngasi ahing simade ahawba chaklen ama aikhoi punna harau chamina khrasi Asamna haidorai chanolembi di mapabung mahaki pakhum adu tabada hena thamoy kairaduna liklai ngambada yengladuna
Nangna ibu warauраbasu amugtadi aibu namina hanna yengbiyuba asomna wakhanda khanjaduna liklai ngambada phana kuina yengduna mangonda yenglakpra haina yengjabani adubu liklai ngambadi amukta phawba chanulembida yengbirakti liklai ngambagi matau ado uraga hena chanulembi ki thamoidi kairaduna milu anida mapi ira cheladuna liklai ngambagi maphamda yengduna adumak leijari namit aduma chanulembi magi kana changduna kaptuna dalaikre matamna so lepalaita asumasum haujan khibana ahingi matam ado oirakladuna konong manung adu dalairiba mipung khudingmak harau nungai baga loinana chak ama silladuna leirami adabu chanulembi di maithong adu nungsuk nungsana duna liklai ngamba mabu yengjaduna adumak leijari aroibo oina chanulembigi wakhanda asumna khalami ikai khangde hairabaso haizarasano aibu mana tathita oina ngangningba maongda ngangge hairabaso ngangjarasano hayengdagidi inakdagi lapkhragani maram aduna ngasi ahingsida aigi thamoigi wa ase magi maphamda hekta phongdoklagi si khanduna chanulembi leplambadagi liklai ngambabu koina yingli aduba tilliba miyam adugi marakta liklai ngamba yawba udabaduda liklai ngambana lairiba ka adu tamna chanulembi hekta lai asum lakbana liklai ngambana lairiba ka adu yawrakladuna thong adu makhutna thinge tawbaga chanulembi ngamdre makhut ado ifa phajinbagum tawrami ngaihak adudi chanulembi wakhal tawduna leiramlaga thong du thinge haina makhut adu thangatbaga liklai ngambasu magi ka da leirambada thong adu hangduna phat thoglakpaga ani ado thongjin adu da thengnari ngaihak adudi ani ado amana amada munna yengnaduna leini wadi amata ngangnadi adumna ngaihak michana ramlaga liklai ngamba chanulembi dagi phat thaidoktuna chatkirami liklai ngamba na manaktagi khongthang amani thangdoktuna chatkibana amukta ngai bikhoba Rajkumar asumna chanulembi na liklai ngamba bu khamlaklami liklai ngamba thanglamba khongthang adu chaplepi mamai di onsilak batawdana tapna kari takpigadabano Rajkumari adum takpiyo chanulembi so magi mathamoida fumduna thamlakpa maichak kayaduna phudoraktuna magi miluda mapi oina sintharakli aina wakal thenbi napal chawbi ama oirubana ikutta leiraba mani amabu liklini khanduna langthokluri ai tasengna Rajkumar gi nafamda yamna lankre ai bu Rajkumar na amukta ngakpiyo liklai ngamba sunok fe tawduna mamai adudi onsilakpa tawduna adugidamuktadi kaisu khanbigano aina Rajkumar gi nafamda karisu nungaitaba leijade miyoiba ikhoina asau masa haina khaidokduna leiramlibasi Rajkumari amadi aigi ifamda leikhibana ni khandokjari haigedaba loibirabra Rajkumari asumna matung onthok na hangli chanulembi mathamoida phawriba liklai ngamba bunungsi jariba asi phongdokpadi ngamjada biroinaba mityeng amana liklai ngambagi matung adomda yengduna le chanulembi masasu khangjari liklai ngambana machinda phana haijarabasu mathamoida mabudi ngasi suwarori haibase maram aduna magi aningba liklai ngambagi seba matom lomna phangjaduna liklai ngambagi nuksi mityeng khada punsi simagi leijage khanjariba asi karigomba liklai ngambagi maphamda hek hairubada mabu tawba ngambini masagi oijabata thibini haina laukhigani khangna tapna liklai ngambada yengladuna Rajkumar gi nafamda Napal Kabi aina langjakiba iral adugi dandi oina nangi seba phanghanbiduna punsisima Rajkumar gi nungsi mityeng khada hingjagi aibo amukta lawsanbiu si haiduna tapna jangsilaktuna liklai ngambagi makhong sokna khoiramlaklami liklai ngamba chanulembigi matau ado ngaihakti yengduna leiramlaga wa amata nganglamdana mafam adudagi chatkirami chanulembi mana ikai hangoiba kaya thadoktuna haijaba wafam ado yabiramdana wahai ama phawba haida mabu hanna yengbiramda chakhiba do ubada
masa adu lengba ngamda ikai khiba amadi mathoi nungai khidabana mafam adudagi machi lengda mamit kupta liklai ngambana chatkriba adu yengduna lehaurami mapal adomdasu harau nungai ba kaya ga loinana chawraba chaklen adu konungsida leiriba manai masen kaya amadi jinglen sana amadi nongsaba makhoi anigi khongmi lanmi kaya aduga loinana harau nungai na samin thakmin aduna pangthoklami Chanulembi di chawraba chaklen adu yawba tarabasu bathamoi manungdadi ikai nuksiyana khibana mamai adu nongkhatpa ngamda phamduna leijarami jinglen sana di marai bakta natana matomta yawzabi mamom chanulembi amadi mabusu matang matam chana liklai ngamba amadi magi marup nongsabana laktuna kanbibagi damakta pathamoi peladuna tilliba miyam adu tanaba aigi punsida natana aigi imom amadi aigi leibak sibu kanbibagi damak isa liklai ngambana pamba khudimak ipagi iphamda amata sithadana hayo isa na halamda mikupsida ipana soidana pigani asumna liklai ngambada yengladuna hailaklami liklai ngambasu hawalaktuna singlen sana amadi tilliba miyam adu tanaba maongda Pabung Maharajna penbibasina nasagi apamba oijare nasagi apamba karisu leijade liklai ngambagi wa adu tabada jinglen sana di hena mathamoi adu peladuna ipagi bungo karisu singnagano isana apamba amatangdi ipada hayuba isana apamba adumak isana chalamdai asida ipane isagi na phamda pigani ipagi leiriba lebak tangkhai ama piu hairabasu ipana karisu singnaba leitana isagi na phamda sinagani hayu ibungo isana pamba amatangdi ipada hayu liklai ngamba jinglen sana amadi mapabung Maharaj nungsabada natana tilliba miyam adugi mangda leptuna mityengna nungsuk nungjanana mamai nonthaduna leiribi chanulembida yengladuna Pabung Maharajna nasagi apamba pibigani takpirabanina nasa igi apamba amatadi Pabung Maharaj kina phamdani jagi ha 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 isana pamliba adamak ipane isagi na phamda pigani hayo karino ichana ipagi phamdagi pamlibase Pabung Maharajna nasabu thaujan birabadi Pabung Maharaj ki naitom yaujabi Manipuri Rajkumari Chanulembibu nasagi punsi khongloi oina pinabiu masidani nasana pamjaba Chanulembidi manglanda so oithoklaroi wahai aduna liklai ngambagi machindagi tabasida ingangakna liklai ngambada yengduna leikhirami liklai ngambasu ngasidi tinbalda nokfet tawduna Chanulembida yengduna leirami Chanulembidi mathamoi adu penkhibana milu anida thengba ngamda mapi sinthaduna liklai ngamabu yengjari tinbaldasu momon mino ama nokjari Jinglen sanasu macha anigi mataw adu ngahak yenglabagi tungda miyam tanaba maongda ngasi haiba namisidagi aigi isa ningol naitom yaujabi Chanulembibu isa nupa liklai ngambagi maphamda sinarabani hayeng inung taina nganbaga aigi isa Chanulembi amadi isa liklai ngamba anibu mapa aina chawna luhongbigani asumna laukthораklami tillamliba miyam adusu harau nungaibana liklai ngambagi mamingta sakna sonaduna launnarakli nongsabasu mathamoi peladuna mataw singlen sanabu chetna koladuna magi lanmi kaya aduda yengladuna taribra aigi lanmi nakhoigi maraktagi haujimak aigi konungda chatuna aigi nupida nungairba pawase pawdamlucho aduga hayeng inung nganbaga isa anigi luhongbo yawo lakadabani haina pawjel chalo thillabani asumna haikhibaga nongsabagi lanmi ama sagol tongduna khudak aduda liklai ngamagi mama ibema nongthang leimada masagi nungairaba pawase pawdamba chakhirami jinglen sanasu harau khibana magi lanmi sing aduda yengladuna taribra nakhoi singi maraktagi makhoi kanano khara chatuna hayeng aigi konungda isa anigi luhongbagi thoram pangthoklagani leibak sida leiriba praja khudingmak amata chithadana luhongbagi kamai sibu yawba lakadabani haina pawjel chalo asumna yathang tawtha khirami asumna harau nungai bakayaga loinana chawraba chaklena do loisin khiduna mipung ayamba
nungaina tungkhul tanakraba matamdu phawba Chanulembi tumthaba yajaramdi. Manglanda phawba mangludraba wahai aduma liklai ngambagi machindagi takiba aduna thamoi adu mathum marang haukibana ahing nongyai ni kawba makai liklai ngambagi manakta laktuna thong adu thilluri. Liklai ngambasu hagolaktuna thong adu hangdorakpadadi Chanulembi leptuna leiramliba adu ure. Ahing sida kai leirage Rajkumari. Chanulembi su thajaba ngamdraduna Rajkumarna ngasai tilliba miyamangda haibikhiba wahi adubu si haiduna wa ado makha taba ngamdana Chanulembi liklai ngambada yengduna lei. Liklai ngamba ngasidi hanaga manadana ingna nafwe tawduna Chanulembi da yengladuna aina thajai nongma natraga nongmadi Rajkumari gi napal thadorakani haiba maramaduna ngasigi numitsidabuni aina matam kayadagi wana ngaijarakpase. Rajkumardi aikhoigi leibaksida thabum ahum hen leiraklabasi phawba nongmata aibu hanna yengbidabaduda aide Rajkumarna aibu nuksibidre haina khalurabani adubu ngasidi aigi thamoi pele aibu mapoksimagi thadokpiganuko ngasi haiba numisidagi nangi nuksi mityeng khada punsi ase nungaina lenjageko si haiduna liklai ngambagi makhong sokna khoirimjaduna haijarami. Liklai ngambasu nakphe tawduna Chanulembi bo hawgatpiduna ingna thabum ahum leirakpasida aina nangonda nongmata hanna yenglakte haibadumati langani aidi miku khudingi Rajkumari gi natau adum yengi. Chanulembi angakpa amaga loinana liklai ngambada yengli. Liklai ngambasu nakphe tawraduna mana lona Chanulembi gi honglakliba maong mataw kaya yengjaba ado ngasidi amata chithadana Chanulembi gi maphamda haidoklami. Liklai ngambagi wa adu tabada Chanulembi mathamoi adu peladuna liklai ngambagi mathada chena konsinjai. Liklai ngambasu Chanulembi gi mataw aduda laknage haina tapna Chanulembi gi nakong mayada changsinduna ahingase thengzilakli tumnaba tawbiro aigi Napal Kabi Rajkumari. Chanulembi so oinana liklai ngambagi mathada khutumna anira ahumlak suraduna ikaina nokjai. Ahinga duma tumba kawu makai nungai raba wari kaya amadi haukraba wari kaya puthokduna sanaduna amakpa yauda thokliba nongdol thajmabu yengduna liklai ngamba amadi Chanulembi ahing aduma lelami. Chanulembi so liklai ngambagi pambomda nga thajaduna haukraba matam kayada mana langjakiba kaya adu liklai ngambagi maphamda ngakpiyu haina haijarami. Asumna ahing aduma haukhiduna inung ngalakpadadi ningthau chinglen sanagi leibak parja suna Rajkumar liklai ngamba amadi Rajkumari Chanulembi gi luhongba yawba laklami. Liklai ngambagi mama ibi manong thangle maso ningthau chinglen sanagi konung yawrakladuna macha anigi luhongbagi nongairaba kumhai adu yawrami. Asumna Napal Kabi Rajkumari Chanulembi bu Rajkumar liklai ngambagi nongai lanphamda maithiba piduna liklai ngamba amagi nupi oina phangjaki. Masagi khanbada wajaramba ningthau chinglen sanasu machana adumna wakhal taraktuna nungsi waithungna khibadu uzabada athamoi penjarami. Napal Chawbi Rajkumari Chanulembi su magi napal thadoktuna liklai ngambagi seba matom lomna phangjaduna nungai yaifana pan khirami.